Владимир Уйба дась лоны «Строительлӧн» президентӧн. Та йылысь сійӧ висьталіс болельщикъяскӧд аддзысьлігӧн. Клублӧн ӧні уна миллиона уджйӧз. Ворсысьяскӧд контрактъяс помасисны. Татшӧм жугыль серпас артмис зэв ыджыд удждонъяс вӧсна. Шӧр тренер Павел Францлы мынтывлісны 690 сюрс шайтӧдз, ворсысьяслы 100 сюрссянь 340 сюрсӧдз. Мездыны «Строительӧс» позьӧ сӧмын ӧти ног: банкротавны важ клубсӧ да лӧсьӧдны выль автономнӧй некоммерческӧй овмӧс спорт министерстволӧн тӧжд улын. Та дырйи хоккейнӧй клублы вичмас бюджетнӧй сьӧм. Республикаын колӧ видзны мача хоккей, сӧвмӧдны челядь да томъяслысь спортивнӧй школа, быдтыны ассьыным ворсысьясӧс, пасйис Владимир Уйба. И содтіс, мый дась лоны, бӧръясны кӧ, клублӧн президентӧн. Коми Республика пырис 35 регион лыдӧ, кӧні медся этша босьталӧны кредитъяс. Гражданскӧй общество фондлӧн туялӧм серти, кредитъяс босьтӧм серти медбуръяс лыдӧ пырисны Ямал, Сахалин, Ненеч кытш, Чукотка, Москва, Москва область, Якутия да Камчатка. Документ лӧсьӧдӧма Центробанклӧн ёръяс серти тавося март медводдза лун кежлӧ. Туялысьяс арталісны регионъяслысь шӧр удждонъяс да потребительскӧй корзиналысь донъяс. Шӧр лыдпас, сідз шусяна закредитованность, артмис регионъясын кредитъяслӧн ӧтувъя ыдждаысь. Сійӧс юкисны регионын уджалысьяс лыд вылӧ. 35 субъект пиысь Коми 13-ӧд местаын. Медбӧрынӧсь Курск область, Татарстан, Самарскӧй да Астраханскӧй областьяс. «Стоп коронавирус.рф» сайтлӧн юӧр серти апрель 25-ӧд лун кежлӧ бурдіс 129 морт. ПЦР-тест серти ковидӧн висьмис 60 морт. Больничаӧ тӧрыт водтӧдӧма кык мортӧс. Став висьысь бӧрся дӧзьӧритӧны врачьяс да сетӧны колана отсӧг. Некод эз кувсьы. Ӧтувтны майся гажъяс апрель 30-ӧдсянь май 10-ӧд лунӧдз таво оз кутны. Водзті татшӧм мӧвп вӧзйисны Госдумаын, но эз ошкыны. Тадзикӧн вит лунся уджалан вежонӧ шойччан лунъяс индӧма май медводдза коймӧдӧдз да май 7-ӧдсянь 10-ӧд лунъясӧдз. Уджалан лунъяс апрель 29-ӧд лунӧ да май 6-ӧд лунӧ 1 час вылӧ оз чинтыны. Сыктывкарса мэр Наталья Хозяинова да СГУ-са ректор Ольга Сотникова видлалісны ӧтувъя уджалысь позянлунъяс. Аддзысьлісны Коммунистическӧй улича вылын, кӧні стрӧитӧны университетлысь выль корпус. Талун кежлӧ тані сюйӧма сюръяяс, лӧсьӧдӧны подув. Мэр юасис, кыдзи стрӧйбаыс вежас карса ландшафт. Подрядчик серти асфальтируйтасны тротуар, матыстчан туйяс, содтӧд вежӧдасны пуясӧн. Когда такая масштабная стройка разворачивается в центре города, то хочется своими глазами увидеть. Кор татшӧм гырысь стрӧйба вӧчӧны кар шӧрын, колӧ аслад синъясӧн видзӧдлыны, кыдзи мунӧны уджъяс. Стрӧитчысьяс эскӧдӧны, мый ставыс мунӧ график серти, но йӧзӧс майшӧдлӧ тані сулалысь кран. Талун ми аддзам, краныс сулалӧ зумыда. Наталья Хозяинова казьтыштіс, мый спецтехникалысь кӧлесаяс колӧ мыськавны улича вылӧ петтӧдз. Подрядчик эскӧдіс, мый стрӧитчан площадка вылын машина мыськаланыс эм. Новый учебный корпус, оборудованный всем необходимым, возведённый с применением современных технологий и материалов. Выль корпус лэптӧны выль технологияясӧн да материалъясӧн. Со мый аддзасны стрӧитчӧм помалӧм бӧрын студентъяс да университетса уджалысьяс. А сідзжӧ шыльӧдасны территория. Кар шӧрын тайӧ стрӧйбаыс мичмӧдас карнымӧс йӧзлы радлун вылӧ. Стрӧитчӧм бӧрся торйӧн видзӧдӧны и СГУ-лӧн, и карлӧн дӧзьӧритан службаяс. Ольга Сотникова эскӧдіс, стрӧитчӧм бӧрся быд лун дӧзьӧритӧ ачыс ректор. Гожӧмнас лӧсьӧдасны общежитие дорӧ матыстчан туйяс. Сентябрь кежлӧ лэптасны медводдза судтасӧ. Помавны ставсӧ кӧсйӧны локтан вося декабрӧдз. Олимпиадаса чемпионка Раиса Сметаниналысь музей вуджӧдасны республикалӧн эмбурӧ. Сыктывкар Сӧветлӧн сайтын лыддьӧдлӧма, мыйта да кутшӧм кӧлуй лоӧ вуджӧдӧма карлӧн эмбурысь. На лыдын кык объект: нёль судта олан керка, пасьтаыс 585 квадрата метр, да сы улын му участок, пасьтаыс 1400 квадрата метр, Тентюков улич вылын. 1992-ӧд вося мартын, кор Раиса Сметанина янсӧдчис ыджыд спорткӧд, керкаыс лоис сылы козинӧн. 97-ӧд воын кыпыда сетісны коттеджлысь ключьяс. Сэки жӧ вӧлі шуӧма лӧсьӧдны тані музей, кытчӧ чукӧртісны спортсменкалысь наградаяс, призъяс, фотодокументъяс. Овтӧм вежӧсъяс выльмӧдісны 2008-ӧд воын. И лои позянлун паськӧдны экспозицияяссӧ. Содтісны лыжиӧн ордйысьӧмъяслӧн историялысь материалъяс. Торъя юкӧнъяс висьталӧны коми лыжникъяслӧн шедӧдӧмъяс йылысь, Раиса Сметаниналӧн приз вылӧ Россияса ордйысьӧмъяс йылысь. Музей кузя юалӧм видлаласны карса сӧветын апрель 28-ӧд лунӧ. Депутатъяс кӧ ошкасны, музей лоӧ сетӧма республикалы. Талун «Ника» ворсас премьер-лигалӧн бронза серияын коймӧд матч Москваса МБА-кӧд. Александр Васинлӧн быдтасъяслы тырмымӧн вермыны куим ворсӧмысь ӧтиын. Таӧдз аслас площадка вылын вӧрканьяс кыкысь венісны 74:66 да 75:65 тшӧтӧн. Тӧдса, мый сыктывкарса команда ворсас чинтӧм составӧн, но трибунаяс отсӧгӧн. Москваӧ лэбис чартернӧй рейс «Никалӧн» болельщикъяскӧд. Ворсӧм позяс видзӧдны «Контактын» баскетбольнӧй клублӧн листбокын.